Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Mumereernermi arsarlutik aallartittut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, qorsorpaluttunik kiatillit unammivaat K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarnerat pissanganarsillattaarpoq. Målit arlalialunnik, målinik arlalialunnik Nagdlunguaq siuaqqallattaaleraluartoq K-33 angumateqqittarpoq. Una isertitserialernerat sakkortuallaamik akornusersorneqarmat Nagdlunguaq maannakkut strafferluni isertitseriartussanngorpoq, straffit marluk. K-33 målimiittuata Ludvig Andersenip asserluataarnikuuai, taakku Lars Møllerip aamma Akutaan Kreutzmannip iserteriagarivaat. Maanna Lars Møller misileeqqittussanngorpoq. Takussavarput maanna mumereernermi straffit tungaatigut qanoq iluatsitsisimaartigisumik ingerlalissanersoq. Isertitsivoq. Aatsaannguaq assersuinerminni imminnut ungasikkamik K-33-miut, taamaalilluni Mario González Rey ingerlaannaq takullugu aamma straffinnassutigivaa. 19-16. Suli K-33. Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Suli sekundit 30. Mumilivinnermi Akutaani Kreutzmann minutsini marlunni anisitaanikuugami. Palle Slots Christiansen imminnut unamminerminni taanna Akutaani Kreutzmannip anisitaanerani kinguneqarnikuugami. Nagdlunguarmiut aamma siulliuffigivaat. Sekundit ingerlarujoornissaat. Uani soqutiginerunnguatsiarpaat. Sinaanut arsaq anivoq. Ludvig Andersenip angumerileraluarlugu silammut ajattooramiuk. Suu, tigulluanngitsoorami arriitsinnaaq takungajaavipparput. Skifte torrallallugu tunniuteriaraluarpaa kisianni K-33-mi Nuka Hitu Lorentzen tiguamiuk. K-33, qanormita periarfissarsiussava. Patrick Larsen, annerusumik aamma akornusersorneqannginnami. Taamaasilluni numereernermi K-33 isertitaa siulleq Patrick Larsenip isertippaa. Nagdlunguaq målmandigissaaraluarpoq kisianni assersuisuminit ikiorneqarnera ilaatigut killeqalaartarami. Pingaartumik Patrick Larsen eqqarsaatigalugu. Vitalius Lennert. Isertitsivoq. Straffe. K-33-mut. Titarnerup killinganiit isertitseriarnialersoq Timi Zeeb. Sakkortuallaamik sakattarneqarmat. Patrick Larsen. Strafferluni isertitseriartuussaaq. Taanna Suersaq Danielsenip asserluarpaa. Siornatigut immaqa sungiusaqatigiittarnerminni nalunngereerpaa sukkut strafferniarnersoq. Aap. Tunniussinnarlugu. Arne Simonsen. Aamma Suersaq kissattarutigilernerpaat. Ja. Aamma Arnep immaqa iliminut tunniussimasinnaagaluarpaa periarfissaarnerusinnaasimaagaluarput. Tunniussimasuuniuk. Talerpiullunilu, talerpiata tungaaniillunilu. Rundgang. Assaarpassaangajakkaluarpoq. Kisianni isuata tungaanut arsaq apuuppoq. Lars Møller isertitsivoq. Takanna Rudolf Vetterlein orluarsinnguatsiarpoq. Joo, singernermini. Imaluunniit tummartissimanerpoq. Taamaattumik nalunaaqutaq unitsilaatsiarneqarallarpoq Patrick Larsenip isertitsinerata kingorna. Aajuna Arne Simonsenip isertitseriarnera Suersaq Nathanielsenip asseriarluagaa. Rudolf Vetterlein arlatsissamaatut akornanni inissikkiartuinnarallarpoq. Pelle Slot Christiansen maannakkut isertinneqarluni. Assut ilaminut sukasaalluartarpoq Pelle Slot Christiansen, K-33, nummer 31, kiatilittaa. Aamma sukkaqigami. Suu. Aamma taama sukkatigivoq. Patrick Larsen, uani unamminermi qulingiluassaa isertitsisoq. Taamaasilluni målinik nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. K-33 nitteneraarmat Nagdlunguaq 21-eraartoq. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Tamaviaaqigamik orlusoqaraangat tamanna natermik aallarterinermik kinguneqallattaalerniarunarpoq maannaminngaanniit. Suu. Tassa taamatut suli ingerlarujoorput. Nagdlunguaq siualaaruni K-33 qanilleqqikkuni. Aamma arsaq harpikseqangaatsiartarami. Isilerneri tamaasa tiguseqangaatsiartaramik isilersut taamaammat arsaq harpikseqangaatsiartarpoq. Vitalius Lennert, isertitsisarnikuuvoq. Inissilluaramiuk arsaq. Titarneq qaangerlugu Akutaani Kreutzmann tummarsimammat K-33 arsamik aallartitiussanngortinneqarpoq. Kunuutilu Patrick uani asserlualaavippaat. Isiginnaartut nilliatinneqallattaapput. Aamma. Arsaq siulliuniuffigineqallattaagami. Nalorninartumik pisoqarniariartoq. Tunniutiinnarumanngitsut siulliuniuffigisaramikku. Carl Peter Olsen Motzfeldt. Uani unamminermi immaqa isertitaa siulleq. Aap. Taamaasilluni målinik nikiassutaasut marluinnanngoqqipput. Vitalius Lennert appakaalluaraluarpoq. Kisianni Ludvig Andersen ullumikkut arsarluaqaaq. Ja, aamma sassarterluarami. Suu, K-33 katatsivinnaveersaarneranut pissutaaqataasorujussuuvoq. Ja. Qanormita una naggasissavaat? Suersaq toraanginnapajaarlugu arsaq ingerlagami. Taamaattumik ajornartorsiutaanngilaq asseriarnissaa. Isumaqatigiissutit aallaavigalugit Nagdlunguarmiut tunioraannartik. Ingerlanniaraluarpaat taannali Palle Slot Christiansenip akornuserluarpaa. Assut taakku marluullutik imminnut Palle Slot Christiansen aammalu Mario González Rey unamminerup iluani unammillualaaveqattaarput. Suu, angeqqatigiillutillu, angeqqatigiipajaarlutillu. Suu. Sukkaqatigiillutillu. Uteriittuinnaallutik. Taamaappasippoq. Arsaq natermut toqqaarpoq, niaqua toraanginnarnagu, taamaattumik una minutsini marlunnik anisitsinermik kinguneqartussaanngilaq arsap ingerlaarnermini. Niaqua toraanginnavillugu ingerlalluni, niaquatigut eqqortuuppagu taanna kinguneqartinneqarsinnaalluni. Suu. Uani arriitsinnaarneq takussavarput. Aajuna. Arsaq tigulluarunannginnamiuk. Suu. Taanna. Sunamita K-33 maannakkut misilinnialerpaa. Arne Simonsen ilaminut suaartareersoq tunioraanneq ingerlaqqippoq. Kulanngaq Berthelsen. Kukkuffiup nalaaniit. Ja. Arsaq aallartinneqassaaq. Arne Simonsen. Nalileramikku uani apertaasoq. Akutaani Kreutzmann immikkut maannakkut K-33 paarilerpaa. Imatut isertitsereerujussuaqattaarnikuunngimmat Nagdlunguup arsartuisa allat taanna qanoq atorluarsinnaassaneraat takussavarput. Unaanili aamma Vitalius Lennert aportaavoq. Ingerlatiinnavik illuatungaani Patrick Larsen uani unamminermi qulissaa isertitsivoq. Målinik nikiassutaasoq taamaasilluni ataasiinnanngorpoq. Minutsit qulit immikkoortup aappaani ingerlareersorlu. Tassa muminnermi Nagdlunguaq 18-16-imik siuaqqavoq. Mumereernermi arfinileraarput. Sisamaraarput Nagdlunguarmiut, K-33 tallimaraartoq. Isertinngeqqalaarlugu Kapitan Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Målip napasua eqquinnaramiuk Kutaanoq. Tunniusseriarnialersoq Knud Skifte assersuisuni tigummineqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Taamaalilluni tunioraannertik aallaqqaataaniit aallartissinnaavaat. Inissilluaqalugu tamatuma una. Kutaanoq Kreutzmann isertitsivoq. Straffe, K-33-mut. Carl Peter Olsen Motzfeldt uani takussavarput appakaannerani. Tunuaniit Inuuteq Silassen Dahlip attoqillappaa. Ja. Pelle Slot Christiansen strafferluni isertitseriassaaq. Straffit aappaat. Suersarput Nathanielsenip asserluarpaa. Taanna sioqqullugu Patrick Larsenip iserteriagaa. Asserluarnikuullugu. Aamma isertitseriaannarami immaqa oqarsinnaavoq taamatut, aap, nikisinniaqqaarnagu. Ingerlaannaq måleriarami Pelle Slot Christiansen. Titarneq qaangerlugu Knud Skifte assersorneqarmat Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Uani arriitsinnaarneq takusinnaavarput sooq. Aap. Lars Møller. Straffemik ataatsimik isertitsinngitsoornikuuvoq. Unali isertillugu. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik pingasunik siuarsimaqqaarpoq, 24-raarluni, K-33 21-raartoq. Kisianni suli piffissaq annertummik qanorluunniit uani unamminermi pisoqarsinnaavoq. Tamarmik pointinnannissaq pisariaqartippaat. Pakaatingajavikkaluarpoq. Ja. Inuuteq Silassen Dahl. Isertinngilaarlugu. Isiginnaartut issiavimminni eqqissiviitsinneqarniarunarput. Taamaappoq. Unamminerup naammassiartarnerani. Maani TV-mi isiginnaartut. Nagdlunguaq periarfissaqartaraluarpoq annertunermik siuarnissaminut kisianni atorluanngitsooqattaaramikkit taamaatsip K-33-miut aamma qanilleqqittarlutik. Aap. Tunniunnerlukkamikku titarnerup killinganut. Ukialuit matuma siornaasuuppat tassanngaanniit Kutaanerup isertissinnaassagaat ilimanaraluarpoq. Team timeout. Ja. K-33 piumasarivaa. Aamma suli allannguinissamut piffissaqaramik. Taamaattumik taanna maannakkut piffissaavoq team timeout piumasaralugu qanoq ilioriarnissamut isumaqatigiinnissaq. Sidste minutter. Kom nu. Kom nu, vi kan godt tage den. Malinnaaginnaviippugut, målertaanassuugut. Eqqarsaqqitta, tænke. Spil. Der er forsvar. Kom med positiv. Kom med kejsen, det der. Uppereqqiinnavillugu. Hey, måli pingasuinnaat. Sanallugu. Aamma sukaqqillutit taama. Anersaartitsisoq oqarlutit. Ila. Imertorluarlusi. Kampasut takisuukuluuvoq. Ajugaasuugut. Ajugaariassuugut. Fiisikkaluarla sukkasimaasarteqattaannaassaaq. Kigaallanneqasaarpoq. Tassa, qiimmassaqatigiinnarnissaq taavalu upperiinnaavinnissaa K-33 pannermik uani eqqartorpaa aamma una assortoruminaapput ilaa taamatut arlaat kukkusoq taveerpallaalaarlugit ilagiit appariaatigisinnaavaat. Sukataarnerup pianik oqaatsisuulluunniit anialeriataarsinnaasaramik taamaattumik pitsaasumik oqaloqatigiinnissaq taanna eqqaaneqarpallappoq. Taamaappoq aamma suli upperipaluppaat ajugaasinnaallugu una aamma tassa periarfissaqarpoq. Aamma ajornanngilaq. Ja. Ippassaq naleqqiullugu Nagdlunguaq arsarluartiginngilaq. Suu. Arsartariaqarpugut. Straffisiusimassagaluarpoq una isersimanngitsuuppat Patrick Larsen uani unamminermi aqqanilissaa isertitsivoq. Louis Andersen arsarluaqaaq. Aamma oqartariaqarpugut. Aamma Inuuteq Silassen Dahlip inissilluarujussuannginnamiuk. Taamaakkaluartoq K-33 malinnaaneranut pissutaaqataasorujussuuvoq. Taamatullumi aamma Patrick Larsen. Kiataatigut imaluunniit kiinaatigut attoqqillanneqarpoq aamma taama kinguneqartitsisoqarnera Mario González Rey assortunngivippaa. Ja. Attoqqillakkamiuk. Aana, suu, aap. Arriitsinnaanерsikkami. U33 periarfissarsiorput. Periarfissarujussuaq. Ja. Unamminermi Nagdlunguup ilungersulivinnissaraluа, sulimi ilungersortariaqarput taamaattoq. Ajornartorsiornermut qanilleriartoqarnissaa Suersarpum Nathanielsenip pitinngikkallarpaa. Ja, assut målini kisianni arsarluarput. Tassa kiap arsaq arnaaneqarpat aniartupallannissaa aamma isumaqatigiillutaarluarsimasariaqarpoq målmandi anisikkallarlugu. Taamatut pigamik aajunalumi tassa isertitsinermut tamanna kinguneqarpoq. Målini kigassutaasoq ataasiinnanngortillugu Pelle Slot Christiansen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Isertitarpassuunngillat kisianni ilimi sukataarluarnerannut sunniutilerujussuuvoq Pelle Slot Christiansen. Suli sekundit 45, Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Ja. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Arpaffimminni imminnut Nagdlunguarmiut akornuseqatigingajalluinnartassaarput. Ja. Lars Møllerip Kunuutip ingerlaffissaa assingajaavikkamiuk. Taamaattoq K-33-miut arsartuisa ilaat titarneq qaangerlugu nikorfasimalluni. Ippassartut Lars Møller arlanikkasinni tassa isertitsereerpoq. Arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq, suli sekundit 20. Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Assut kissassimaarpoq. Suu. Aamma annerusumik akornusersorneqannginnami isertitsereernermini. Ja. Taamaasilluni aqqaneq aappassaa isertitsivoq. K-33 unikaallatsinniarunikku Nagdlunguup periarfissarisinnaavaa Patrick Larsenip immikkut eqqumaffiginerullugu paarinissaa. Måli 12 amerlapput arsartup ataatsip isertitai. Minutsit suli 12 amigaataasut målerpassuupput arsartup ataatsip isaatitai. Flyskifte. Arfinilissaa isertitsivoq. Angulivikkaatillu målit marlunngorteqqittaraat. Kisianni suli minutsit 11 sinnerlugit amigaataammata qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Team timeout suli Nagdlunguup mumereernermi atornikuunngilaa. Joo. Patrick Larsen isertitseqqippoq. 13-issaa isertitsilluni. Maannamut arsarluarnerpaat. Andreasen. Ludvig Andersen. Lars Møller periarfissarujussuanik tunisillualaavippoq. Lars Møller tussersornera najoqqutarissagaanni naterporteqqaarnagu toqqaannarnerusumik. Ja. Tunniussimasinnaanera ujartunnguatsiarpaa. Una kingaallaatigilaaramiuk, kingaallassutigilaaramiuk natermut tutseqqaarneqarnera. Naligiilersinnaapput. Ja, pissanganaq. Qanormita. Felti iluaniikkami. Utingaikkaluarpaat. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Nagdlunguup arsartui tamarmiuleqqinnikuupput. Minutsillu 10 amigaataalerput. Nateq allarterneqalerallassaaq. Stanislav Christiansen arsaq annaarusunnginnermut. Tinngivigamiuk. Suu. Aajuna Inuuteq Silassen Dahlip isertitsinera takoqqeqqammerparput. K-33 taanna mianersuutigisariaqarpaa ataasiakkaarlutik Nagdlunguup assersuisuisa unammillerpallaarnersaarnissaat. Timimikkut nukittuut Nagdlunguup assersuisuini qiterlerneq sisamani inissisimapput. Taakku K-33 ungataaninngaanniit isertitseriartartuisa unammilleruminaatsissinnaavaat. Taamaattorli taamatut unammillerluarsinnaasoq tassaavoq Patrick Larsen. Sukkaninnga atorluarlugu. 14-issaa uani unamminermi isertitsivoq. Akutaani Kreutzmannilu aamma ingerlatiinnavik illuatungaani isertitsilluni. Minutsit kingulliit qasujaassuseq apeqqutaaqataaleriaannaavoq, minutsit qulingiluat kingulerupput. 28-26 Nagdlunguamut. Patrick Larsen immikkut Inuuteq Silassen Dahlip maannakkut paarivaa. Maanna tamanna siusinnerusukkut pisimasinnaagaluarpoq. Udskifte. Ullumikkut aamma arsarluarpoq. Ja, assersuinermi qeqqani iliminut malunniutitattut ullumikkut inissisimaqataalluartorujussuuvoq. Aammalu isertitat pingaaruteqarluinnartut isertittaqattaarlugit. Taamaalilluni Nagdlunguaq målip pingasunik siuarsimalersoq, team timeout, K-33 piumasarivaa, sulimi angumerisinnaavaat. Ja. Atu qanoq iliorniarnerat tusaalaariartigu. Bytter, så spiller du fløj. Giver det ikke bare nogen, der tjener? Hey, det er for, hey. Mikkulaannguaq isissooq ruutataarsoorlugu. Taava, så kan du løbe kontra hele tiden. Kiuteqattaalaari, saasisseqattaalaari. Arpaqattaannassut tamaani. Ammarsasapput. Anissanngilat. Helvede! Forsvarimi ikioqatigiinnersoq. Forsvarimi ikioqatigiinnersoq annertuseqqilaaginnassavarput. Forsvarimi Ikioqatigiinneqeqqilaarta. Annikitsunnguugaluarpoq kisianni ikioqatigiikkitsoq matussavarput. Angreb siaarlugu, eqqarsarlugu, sivitserlugu. Ila. Lad være med at prøve at binde bolden. Vi ved det godt. Kom her næste. Til næste. Vi ved det godt. Tassa Patrick Larsen immikkut paraneqarmat arlaatigut iliuuseqartariaqaramik. Ja. Taanna eqqartorpaat. Sinaanut inissippaat fløjimut taava silataaniittut allat isertillugu taamaalilluni sinaani immaqa silataanut tassa anillariasaartarluni. Suli minutsit arfineq-pingasut periarfissarivaat. Suu. Tassami team timeouterluni isumaqatigiinnissamut piffissaagami periarfissaq kingulleq. Kingullipajaaq. Minianginnerungatsiartoq qaangerialuarpaa. Qaangerpaa. Qaangingajappaa. Ja. Kisianni aamma nukippassuit atortariaqarput taamatut, ja, Bent Johnsenitut assersuillaqqitsigisut qaangerniassagaanni. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Ja. Qassertingaatsiarami sinaanut taamaattumik iserteriarnissaa ajornakusoorluni. Suu. Nallunnguaq målinik sisamanik siuarsimalersinnaaguni unamminerup naammassiartornerani eqqissiallaatigisinnaasaminnik inissisimalersinnaavoq. 3 meter. Bent Johnsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami pingajuat isertillugu. Maannakkut aamma K-33 misileqqissinnaavaa Nallunnguaq tulareermat Patrick Larsenip tunuata tungaanut inisseqqinnissaa suli piumarpasittorujussuuvoq. Ja. Kisianni soorlu Nallunnguup piareersimaffigaa aamma anillassappat aamma. Arsap tuttaartinnissaa mianersuutassaagami. Massakkut Nallunnguup silataaniittui misilittagaqarluni. Eqqissivillutik tassa arsaq silitippaat. Tassa Nallunnguaq. Siuarsimalersinnaaguni uani aamma unammineq malunnaateqarnerusumik aqutsisuusutut inississinnaavoq. Aqutsilivinnissaanulli Ludvig Andersen nikingassutaasut amerlanerungaatsiarsinnaagaluaqisut Ludvig Andersen suarnermini pinngitsoortippai. Satsiaq Lundblad. Aana takusinnaavarput Patrick. Nallunnguarmiut aamma malippaat. Aap. Maannakkut sinaanukarmat aatsaat tulallutik. Tassa Nallunnguup assersuisuisa anginersaasut nalaat unitsinneqarpoq. Minutsit sisamat sekundillu 20 suli Saatsiap Palle Slot Christiansen tassami allatut ajornartumik K-33 misileraasariaqaraanni. Ja. Annersumik. Taanna iluatsinngitsoorpaa. Taanneqarpoq. Søren Jensenip arsaq tigulluarpasi. Aamma kiagussaqigamik. Assersuisut kisianni piareersimalluarfiit. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. Målinik ikiassuinngilaq. K-33-mut. Artariaqarluni. Nagdlunguup. Ja. Uan. Uniuk qulakkiikannersutut ajugaanissani Taama oqartariaqarpugut. Målit sisamat minutsit marluk sinnilaarlugit ajornakusoortorujussuupput. Maa, tunniussimasinnaajunaaruarpaa. Maa sukataarpallaartuarnerup kingorna. Aap. Marluk anisitaapput. Patrick Larsen aamma nammagittaalliorsimagami. Aap. Aajuna. Aap. Una. Frikastimik kinguneqartussaagaluarami. Ja. Nagdlunguaq isertitsivoq. Lars Møller isertitsisaralugu. Uani unamminermi qulingiluassaa Lars Møller isertitsivoq. Ukiormannaasiit isertitsinerpaat akornanniinniannguatsiarpoq Lars Møller. Taama isikkoqarpoq. Aamma Patrick Larsen isertitsinerpaat akornanniissagunarsivoq. Suersaq isertitsigassaaginnartassaarpoq. Lars Møller isertitsivoq arsaq siumut ajalaannguaannarlugu. Isertitami qulingat isertillugu. Tassa taamaasilluni Nagdlunguup ajugaanissani minutsit kingulliit qulakkeerpaa. Kisianni aliikkusersorneqarlualaavippugut K-33 aamma Nagdlunguup ullumikkut unammineranni. Aatsaat minutsit kingulliit una unammineq aalajangerneqarpoq. Suatungerpianinngaanniit K-33 Nuka Hedetoft Lorentzen unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. K-33 27-raartillugu Nagdlunguaq 32-raartoq. Sekundit 20. Sekundit tallimat qaangiuppata tamakkertussaalluni K-33-miut. Arne Simonsen isertitsivoq. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq 32-raarluni ajugaavoq, K-33 28-raartoq. Kisianni unammineq naligiiffioqaaq pisoqarfiulaaginnavilluni. Imminnut qujaffigeqatigeereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaassaaq. Knud skiftiusinnaalluarpoq, Knuti assersuinermi saassussinermilu iliminut sunniutilerujussuarmi inissisimagami nukipparujussuit assersuinermi atornikuuai K-33 tamaviaaqisoq, kisianni aamma Ludvig Andersen arsarluaqaaq. Taamatuttaarlumi aamma Patrick Larsen K-33-mi. Taanna Nagdlunguami aamma Lars Møller pisarnermisut iliminit naatsorsuutigineqarsinnaalluni takutitsivoq. Suu, periarfissaq arlalissuupput. Aap, taanna aamma pissisissamisoorluarpoq K-33 sukataarusussasaanut sunniutilerujussuugami Branislav Christiansen. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqagaasoq minutserparujussuit unammineq naligiiffigingaatsiarluni pissanganarluni ingerlammat taamatut inissittoqarneranut sunniuteqaqataasoq uani arsarnermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Branislav Christiansen. Taava tassa unammineq tulliuttoq tassaavoq arnat unammineranni Nuuk aamma Akuleriit, taakku unamminissaminnut piareeriarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nagissavarput maanngaanniit nipangerallalaariarluta. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassarisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.